Morning tine Jackie. Ndiye majeza old style eti takhala nthawi osapanga majeza ochita kuoneka nkhope nkumayankhula. Koma today I thought I should. Eti ndiye musataya nthawi tatenganirukapo nditi wake kaya pali chakumwa chilichonse muli nachocho tenticheze. Ku China, ku northern China kuli milandu yake apeza makampani ake kunena kuti akhala kupanga ma business achinyengo zokhuza maliro twezi akuti amapezeka kuti nanga si maiko ena amapanga cremation eti anthu achaonena kuti abale awo akamwalira amatenga maliro kukapereka ku mochale ndi kumakhala crematorium kumene amakaotcha maliro aja ndi amatenga phulusa amapatsa anthu aja ndi amasunga phulusa lija ndi amayikaika kumalo komwe akuzione kuti m'bale wawo uyo akanakonda kuti akatani akakhale sayika maliro m'manda anthu ena amapanga choncho nde apezeka kuti achita find kuti ma crematorium ambiri ku northern China achita kuatchula makampani ake azomwe amapanga anthu aja akabwera ndi maliro awo alipira kuti mutichitire cremate m'bale wathuyu basi iwo achadalandira ndalama kena komawa auza kayambwera mawa kayankucha awayikira chani phulusa muchani muchomwe amayika chicha amati earn nkuwapatsa anthu aja alandira basi azili m'bale wathuyu ulendo kaya kapanga mmene amapangira mwambo wawo anthu aja apeza kunena kuti amanamiza nthawi yonseyi samapasa phulusa la abale awo imakhala phulusa la mitengo linaphiza phulusa la maudzu thupi la m'bale wawo lija agulisa akagulisa likagulisidwaso basi business ya mitembo amapeza kuti mitembo ija kuti amagulisa ntchito matupi anthu aja maso kaya makatani nawo mafupa atafuna mafupa awo akumaka akonza ma grafting bone grafting anthu onena kuti mano achoka afuna mano anyuwani basi amakayikirira mano mzipatala madento chakuti osaziwa kunena kuti mano ake akumachokera ku mafupa anthu amene abedwa aja mitembo yomwe abedwa ija ndi business chonena kuti achitani achigwira ndi makampani onse awatani awatulukira nde zili kutiko zili ku China. Next nde imene ya ku China kuoneka kumbuyo kotu wedding dress ndozo anayo kochochita zapeza chochita nayo ndi imene ili imenewo. That's my old wedding dress kuti ndakwisa ntchito eti ndiye okay ndikutsanulire nino za ku Atlantic nanena pozonera kuti ndinapita ku Atlantic pachaita simukhulupirira mwina simumvetsetsa koma ndinapitako mosaziwa kuti ndikupita ku Atlantic silomwe ndinaposita chithunzi kunena kuti ndili ku Atlantic lija ndilomwe ndinadziwa kunena kuti ndili ku Atlantic ndinkaona ngati ndikupita ku Mediterranean ndifotokoza tili ndi gulu la my friends eti my friends especially as my friends alamwano amakonda holiday azungu holiday amayikhulupirira usati masawira akagwira ntchito chaka chilichonse amafuna kuti apite ku holiday akadzipepese kuno kuti no utagwira ntchito tente kazipepese eti ndi chaka chilichonse amasungira kuti teni ndi timapita ngati chigulu eti chaka kumasankha ndi imakhala ngati family holiday kuti kumakhala mahotelo onena kuti okomera ana ndi akulu omwe ndi alapezeka kuti timapita nthawi zonse ndi tinazolowera kuti chaka ichi tikatipita ku chaka ichi tipita ku chaka ichi ndi ulendo uno ndinali ntchito bizetu one kuti ndimapeza kuti ntchito ndikumaliza mochedwa ndikuyambaso msangasanga I was just too busy ndi anthu atanena kuti tapeza holiday ineyo I didn't even check it out ndangoti poti timapita nthawi zonse ndi kumakhala kwabwinobwino I just assumed kuti so ndi chimozimozi ndi kwa masiku oseti I just trusted kuti tikupita kwabwinobwino and ananena kuti ndi Spain island ya ku Spain so I just thought Spain and most of the time we must tikapita ku Spain it's Mediterranean Sea yeti nde in my head nanguti everything is okay tikupita ku Mediterranean Sea nali busy mpaka na siku loti tikunyamuka mawa busy yanga inatha usiku nde nanyamuka next day ulendo nde ndodabwa ndege yangana banja mene akuti tikusapa kuno kufika tikutera koma ndiyangana basi ndongoona kuwira madzi kuwira ndikuti ndishande fajo tena kuti komwe ndikuziwa ine malo ake umapita umaona blandi bwinobwino pakamukati kumukungowira madzi kundi kuti nyanja yakhakuti ndikuti kutera mu nyanjamo
Pena uzaonesesa kuona kuti iya ikukhanga pali chani pali mtunda yapo nkukatani nkukatera. Koma malo ake alipopula kwambiri kuti kutera kuyang'ana mbuyo chonchi ndege 10 ina kumabwera tourism yake yamphamvu kwambiri anthu oyera amadzionenerera dziko lawo ndi kanditi island yawo ndi sindichula kupewa kulongolola ndingonera island yoti ili mu Atlantic Ocean. Nde ngati mukumbukira mene napanga video ya Bermuda Triangle. One of the findings was that, well, zomwe ananena ma scientists anapeza kuti sukuti zomwe zimapangika mu Bermuda Triangle ku Atlantic Ocean zimachitika pa Bermuda pokhapo. Anthu amaona ngati kuti zimachitika pokhapo koma zimachitika ocean wide, the whole Atlantic Ocean. Zimachitika zitizo zomwezo palibe zoti ndi apapoka pena paliponse pamvanga zoopsa choncho ne no tiyabva kutera kuti I know mukhozana kuti iya iwe kuganiza kwambiri chanjani. No, trust me, tapeza kuti tafika kumene kucha dziko loperewera anthu okuda. Number 1, ine ngati dziko kulibe anthu okuda ambiri I don't know why. I just feel safety in numbers. Kaona tukula ndo kudapika ona uyo indopafika kuona zilibo tiriko ndifo olandiridwa so kunalibe anthu okudambiri. I didn't like that. Anyway, nafika zinazo nzovuta kufotokoza kwake, let me just say. Kuma usiku komukuu maloto opsa oka upanda kuchorota makulota kuthamangizidwa ndi zinthu ziphona zoopsa zina zake. Hey, what is up with these dreams? Nde ndadzindikirira konko kuti actually the Atlantic Ocean, and I was not happy kunena kuti sindinapange due diligence kuti ndimayenera kufufuza kuti kodi ndikupita kuti ndipotani chanchani, which on my part was wrong, was bad. I should have done better. Nde ntanguziwa kunena kuti autenda Atlantic sidalowe muso manzi ndikuza. I did not touch that ocean. I didn't. I just felt a certain way about it. So here's the funny thing. Anthu ndinawauza guru 9 hours matini tikalowe maza. I said nope, this ocean no. Bagana ankandiseka umaganiza zambirimbiri umatanga lari olo ndisekeni. Sono siku lina tikuyenda simafika iti pali malo ena ake makhala kuti anakhangata anapanga build chiwo chikhoma kuti nyanja ija beach kina chikhoma. I'm guessing kuna ora anayika chikhoma kuti let's say kuti apangeka kuti kwapanga tsunami, madzi aja mafunda aja akamenye chikhoma chija. Ne ukafuna kupita ku beach umachita kutsika zima stairs ambirimbiri kupita pamene pali beach ipo. Komanso ngati sutha kukwera zima stairs zifana zambirimbiri pali lift, umachita kukwera lift kuti ukatsike pansi ukapite pamene pali beach ipo. Then napezeka kuti timayenda pamwambapo pali anakosa kanjira kuti anthu osafuna kupita pa beach atsingoenda pamwambapo adziona nyanja amapachoti pa promenade. Ndi mayenda pa promenade pacha paona anthu ali m'madzi muja chani kena kuene udzayang'anisisa ndikuona munthu akuyenda zake m'madzi muja kusambira chani koma mkati m'madzi muli chinthu tukayandije chani fanali patali koma ichi chimamulondola kulikonse kumene amatani kulikonse kumene amapita. Ine taona ni chinthu chikumulondola munthu koma munthu yamuoneka kuti chinthu chasakuchitani sakuchiona. Anthu ndi chani ukuyang'ana chani nditaona ni munthu uyu chinthu chikumutani chikumulondola anthu kumayang'ana aso anthu samachiona kenako munthu wina nkuchiona nawo anthu ena timachiona pamene anthu ena samachiona podabwisa. I don't understand choopsa koma munthu sakanati mvaso kuti mkuwira anali patali koma chinthu chati machiona kuti akatakhotere kuti chimamulondola koma chinali mpichani chinali m'madzi muja chinthu china chake sinthu zati ndi chani sindingachireso explain koma chinthu chimangomulondola mpaka ifete nayo kwamapita. Anyway, anthu amanditenga beneyo kuti awanso kuganiza zambiri dati madzi amene usindikagwe so anthu analasa analowe m'madzi muja ndi ananyamuka kuti tikukalowa ife m'madzi inu khalani ochita mantha inu pitani kasambireni anthu adzosambira. Nalengana banja lina ndana ndi mwana wawo nyamara wa zaka 17 ananyamuka onse
atakalowa m'madzi nyamatayi anangoti kungoponda m'madzi muja kulowa 1 2 3 kugwa majini omposicha mpaka nato ambulance anthu ndi chani aliyesekaya wangolowa wangogunda madzi wanga uchensicha just like that ambulance munthu uku ife koma ineyo pa nthawiyo ndisakunamize sindinkaganiza chilichonse choyipa ndikangoti mwina munthu yakudwala kufusa anapangapo sicha ayi sanambe kwapanga sicha sanatani koma anagwa majini atangogunda madziwo mzinda wake I think tisanapite kumalo kwina kulikonse tisiyamba kaita pemphera ndi kwina tingonena kuti kulowa mtauni pasona anthu akwenda awira agwira na manja awira avala timapinyo nono tinatake kandi ngati chilo titi chani awira baya awiri tantha zoti azibambo kawo osati azimainda azibambo ndi mmene mzinda wake ulili eti ndinkangofira kuti sinditolandiridwa malo ano usiku nkhondo paka munthu kupita holiday koma kumangopemphera ambuye mutilondoloze ku nyumba ya moyo zomwe tikuona kunoku kumaoneka zinthu za chabe kufikira ponyamuka kuti tikutani tikubwerera ukwera ndege kubwerera ndege imapanga ujeni yake bwinobwino ima nthawi zambiri imakhala ndi turbulence mabampu amundege aja mabampu turbulence bwinobwino chani kenako kuzayang'ana panja pa window yonje kuyang'ana kutsogoloku ino kuona mtambo kuti tili m'mitambo komano kutsogolo kukhala chintambo china chake cholimba ngati chikhoma kumaopa kuti ndi tukalowa mu chintambo chopsatu kumati kumaya kulowa mu mtambo muja kuchita ngati kuti kumenya atuta anapemphera atapemphera mtambo uja ngati kuti ngati china chake chikukukhomani kungokhala no ndege aliyese si kumakazi kuti chiuchitika nchani ndege cha kanga ndi kulimba koma inadutsa mpaka kutuluka mu mtambo muja kuchita kumva kupepuka after kutuluka mu mtambo kuti kena kuona no anthu akhala chete anthu amandiseka ina amati awawa chachana aliyese si anthu anambagaza kuti zokhala bwanji mpaka namene timafika mu Manchester anthu kumakhanga tinayamba kulimba mtima kuti I think itaoloka tabwerera ndege cha ikukatera ena kuzayankhula kuti koma amene ulendo utawuyendera mutitera bwinobwino ndati tazingopemphera nonsatsogoza zoma oyipa bazikufika ndithu kumatera tera licha linazangogunda pansi gundi ndege cha ndikuzabendekeka mbali imodzi kuti atotse kufula mmene mufula kena kunkuzaongoka nkutera koma mmene mazatuluka pene kuzaponda dziko lapansi nabe paka kulowa fast kuthokoza chauta zikomo ambuye mwatisunga ndi moyo. I think tinapita kusapitika sitimayena kupita pali malo ena I think sitikuyenera kupita eti especially ngati munthu uli opemphera okhulupirira ambuye. I think we have to be careful kumene tikupita. We have to ndipo ineyo personally ndaphunzira kuti osamangopanga zinthu chimphulimpuli kungonyamuka kupita kumalo osadziwa kuti kupita kuti yayi kukumana ndi zinthu zoyipa kukumana ndi ziwanda zachabe kunachika zinthu zonena kuti nditati ndinene zinazo ndizioneka ngati uli ineyo mutu wanga ndosagwira. You see koma kena kumpa pamene noti mazamba ufufuza kuti kodi island imene bwanji kupeza kuti akuti kalero kunali mulungu amene amamukhulupirira paja anthu ena ali milungu yosiyanasiyana ndi mulungu uyo wina wache kaya ndani anapeza kuti anatani anafa manda ake a mulungu wawo ndi pa island pamene koma ndizopsha sizabwinobwino so no ukapeza kuti ukupita malo nena kuti ati manda a mulungu you know wina wache that is not good. Nde kunali kupemphera kusamba kuzitsukuluza mwazi wa Yesu kuti ambuye no sitimayena kupita kumalo kumene kulapa pakana zonse zabwinobwino. Nde ulendo wanga wako Atlantic tacheza
mukhale tsiku lopambana tsiku kwambiri.